Soy Belén Ramos, soy representante de la Asociación Ayudar por Ayudar Rescatistas Unidos. Belén, ¿nos puedes decir el riesgo que representa para las mascotas, en este caso para los perros, el que la gente truene cohetes? Sí, lamentablemente para los perros son los que llevan la peor parte, porque no sé si ves en redes sociales cómo hay búsqueda de animales que se han perdido debido a que no soportan el sonido. Algunos mueren en la calle atropellados, otros mueren en la propia casa, estando en la propia casa mueren porque no soportan los estallidos tan fuertes de los cuetones. Los perros pueden morir debido a la ansiedad que les da, el pánico. Sube su presión, se eleva mucho su presión al grado que revienta sus vasos sanguíneos. Ya nos pasó aquí con unos perros en semanas pasadas. Entonces, pues lo que les decimos a las personas, que sean conscientes, que tengan conciencia, hagan conciencia de que no nada más afectan a los animales, sino también a las personas, a los niños, a los ancianos, a personas con autismo. Entonces, esto no nada más que su diversión no afecte a los demás, porque pues aquí están saliendo perjudicados muchos seres, tanto animales como niños. Ajá. ¿Han tenido reportes de casos de perritos que se hayan visto afectados por esto de manera reciente? Sí, ha habido muchos reportes, perritos que se han extraviado. Fíjate, lo más triste es que los conocemos porque en las fotos, vemos las fotos de sus publicaciones y después pues ya aparece el perro, no, pues que aquí está, lo encontramos pero ya muerto, atropellado, o algunos muertos de un infarto. Ha habido casos de perros que se desgarran las uñas, sus uñas quedan en la pura carne, porque de tanto arañar las paredes, ellos se dañan. Vieras cómo sus patitas quedan tan desgarradas, y es muy lamentable ver ese tipo de casos. Cuando se puede, de verdad siempre decimos, ¿verdad? Se pueden divertir sin pirotecnia, sin hacer ruido. Como en días pasados también, en el Día de la Guadalupana, siempre decimos, ¿verdad?, que la fe no afecte a otros seres vivos. Pueden tener mucha fe, pero ¿para qué tronar tantos cohetes? Los invitamos a las personas que pues no podemos evitarlo, pero sí podemos recomendarles que hagan conciencia y que extremen precauciones. Los pueden meter adentro, de perdido el día que está el 31, meterlos aparte. Tú sabes que aparte de esto hay también disparos al aire, también puede pegarle a un perro, a una persona. Entonces hay que extremar precauciones y pues resguardarlos lo más que podemos. La otra recomendación también es que consigan tranquilizantes. Eso sí les ayuda bastante, sí les ayuda mucho a ellos a calmarse, porque pueden ellos dormir un poco más tranquilos, ¿verdad? No completamente, pero sí les baja los nervios y ese estrés que ellos están sujetos durante toda esa celebración.